State asidagi illegal immigrants sing khandokdringai mamangda census toba yaroi haina miyamna lauringai seraga sida census ta Sijinnagadaba Potlam kaya campaign for just and fair delimitation ZFD gi team amana Imphal gi post office ta Leiramle thengnare yamlaba Potlam sing ado numit jungba matungda ZFD gi convener Jitendra Ningombana luchingba team amana Imphal head post office ki Godown Da Leiramle thengnarakibani Hariba Godown asida census pangthokpada Sijinnagadaba Potlam kaya leire haiba akaknaba pawa mafangbadagi ZFD gi team aduna yengsilubani Godown Da Leiramliba Potlam singado Imphal East amasung Imphal West district ta pangthokadaba census ki thabak thoram singda Sijinnagadabani hari ngasi gi yengsin khongsat aduki matangda ZFD gi convener Jitendra Ningombana phongdorokpada state asida census tawbagi mangjaba amasung tongjaba gi matangda Miyam wakal tahanaba ZFD gi tongan bambapamda campaign pangthoklaga lakli Haujik Manipurda achauba issue kaya mayok naraga leiribani loinana langi achauba saitheng fangduna miyam tangdu laitana hingba ngamdre masi pumnamak Manipur amadi lamdam masida khundariba yellow furuf singna nungsibiba ngamdraba illegal immigrants singna thokhanbani makogi khujil thaurangna Manipur thugainaba honabagi mathakta separate administration fawba tanba ngamlakli maram maduna state asida census ki thabak thoram sing haujringai mamangda illegal immigrants sing hana khandokpa haibasi tangai fadaba mani hiram asida miyamna KHOLLAO laurakpadagi saliba tha asigi tang amadagi pangthokani haina thaurang toramba census ki thabak thoram sing Manipur gi oinade September thadagi haunaba matam lepke adubu August ki tang taraga taruktage cell enumeration haunaba lengakna thaurang tawre Manipur gi luraba tanja asida lengakna census pangthokani haina muklaga leiriba si tawbikano miyamna su kari khongtang paikhat kadage haibasi punna wakal taminaduna census pangthokpa yaroi haiba KHOLLAO asi punna lauminasi Manipur miyamna census ki mayokta leibanate subnatagi mitop sing hana khandokpiu haibani Manipur gi luraba tanja asida census ki Sijinnagadaba Potlam sing Imphal post office ki Godown Da Leiramle simak laibak thibani lainga ki khongtang asi ZFD na yaba ngamloi hainasu Jitendra Ningombana makhatana phungdukki